Disfruta de un estilo de vida residencial en un barrio consolidado de Valparaíso. Departamentos de 1, 2 y 3 dormitorios construidos pensando en tus necesidades. En Condominio Mirador del Bosque de Inmobiliaria RBC estarás más cerca de la Avenida Santos Osa y la Ruta 68. Tu conectividad con las principales localidades, importantes ciudades cercanas y diversos servicios está asegurada. Acércate a la sala de ventas ubicada en Jorge Kenrick, esquina Navío San Martín, Valparaíso, y aprovecha de comprar sin IVA y entregamos completa asesoría para que utilices tu subsidio. En Condominio Mirador del Bosque, la vida natural que siempre soñaste con Inmobiliaria RBC.